dhe'm galow, a Jowan Kammel yn ebron dur, mars eva den dhe Enys Salow, an arvor ma y fors asur. Flour ha gwragedh pur diberthys re ladras esker rag y fur, mars os kerys po ken daskemerys, y tal bos ewnys ha'ga gwir. Y kollas Glas Gorgoth y gwiryow, an dydh estrenyon nans o pell. Glas Gorgoth an Uheldiryow, tiryow Alba ledrys fell. O cherk yn tevel dhis, o lowen, y kerdhs ynwedh war lann an lo, ha kana trist, ha kynni truan an keth wreg na ha'y holl omdro. An bewnans na ken kov ahos. This is the story of Erghwynn, which some of you may know as Snow White. The first scene happens in Chambour an Friternys, the Queen's bedchamber. I think the Queen's hiding away there somewhere. Ytho, lemmyn, goslowyewgh yn ta rag hwedhel mar euthyk nevra ny vydh klewys kyns. She was such a beautiful queen. So sparkling, so sweet, or so she thought. Diwweyth pub dydh, yn hy gweder hi re miras. Her magic mirror, bought especially in Tesco. O, gweder, gweder, orth an voos. Piw yw an tekka yn Kernow oll, gans diwvron wynn hag enep hweg? My a alsa demedhi den pynag y'n bys a vynnav. Ny glewas weyth heb mar, yth yw gwir. Nyns eus benyn vyth hweckha agesos. But an bledhynnyow a wrug tremena, hag a-hwartha hwi, Erghwynn a wrug tevi. Erghwynn, Snow White, was beautiful and clever. Net cracker dres oll an vro ma. Mes unn jydh, after a hard night at Tavern an Medhel, an Friternys eth dh'y gweder ha gorra hy govyn usys. Gweder, gweder, orth an voos. Piw yw an tekka yn Kernow oll? Myghternes, yma nowodhow drog ragos, Mathonwy ap Julyan Bewlek, ha mar na gerydh yn ta, wel, luk kales. Yma y'n vro ma mowes neb a dheua bos moy deg pub dydh. Erwin yw hy hanow. Mar deg gans diwvron gwann ha bur melyn. Erghwynn? Erghwynn? Okay, henn yw lowr gans Erghwynn. Res yw dhyn bos krev. Res vydh dhedhi mos. Gwra galw an helghyer, mar pleg, an helghyer. Helghyer! Helghyer! O, ass yw ev. Ass yw ev den macho. Deus omma, helghyer. My a vynn orthis kelli neptra ragov. Kemmer Erghwynn dhe gres an koos ha dowr yn proper. Myghternes, y pysav, ny wra ri an tebel ober dhymm. Eus res dhymm gul an dra euthyk ma? Eus, eus, eus! Gwra dell lavarav. Tregh hy fenn yn-mes, po y fydh dha benn dh'y ji a vydh kellys. Nessa gwel. The second scene happens in the wood. The time came to kill Erghwynn. Trist o kolon an helghyer, but off they went into the wood. O my, o my, mar trist ov vy. Eus res gans an vowek mar teg ma bos merwes gans order an tebel vyghternes na? Res yw dhymm ladha Erghwynn. Prag a vynn'ta ladha? Ny wrug vy travyth. Dha lesvamm. an tebel vyghternys, a brederis hi bos an tekka oll. Mes hi a worthebis orth y hweder, ha ty dhe vos an tekka oll. O, Helghyer ker, omma my a vynn gortos ha kavos chi nowydh. O, poan, poan yn skon, poan avel muskok po treylya ow fenn a wrav vy, hag hemma a vydh pur dhrog. Res yw dhymm ponya mar bell dell allav. She ran through the grass, the brambles and the trees, gans enep rudh ha diwlin brevys ha goosik. Just like one of the walks led by Wella Brown. O, dre wik wik wandra, ourys, war an fordh ma, war an fordh na, a-ugh breow serth, a-hes an tir kompes, ha mar ny gasav chi yn skon, y fydh anwos dhymmo vy. Mes, ott, pandr'a welav dres an gwydh yn-dann? Yma krowji, men bian, ha bledrennow war-tu an daras a-rag. My a wra mos ha gweles tamm moy yn y gever. Oh, hello, hello. Nyns eus den vyth a-dro. Mes ass yw le teg re gevis, heb usadow re veu gorthebys. Heb mar, nyns eus danjer na moy dhyworth an helghyer koynt na. Mes yma nown dhymm. My a wra dybri neppyth. My a wra atal omma. Neppyth my a yll dybri heb mar. Hag ynwedh my a wra eva tamm dhyworth an kostrel na. Yw henna slow gin? Yw dyffrans y'n slow gin ha fast? Oh, ass yw dowr koynt. Prag yma'n leur ow mos a-dro? Oh. My yw leun a boos lemmyn. Mes res yw dhymm kampenna an chi ma, heb mar tus an gempyn a drig omma. Ha, he, ha, an jobs a durnya. He, ha, he, ha, he, ha, he, ha, he, ha. He, ha, he, ha, he, ha, he, ha, an jobs a durnya. He, ha, he, ha, he, ha, he, ha, he, ha, he, ha. My a'n poth a-ves! O, na, na, ny yllyn ni y dewlel a-ves hwath. Diwettha martesen. Pyth a wren ni ytho, Duw Jowan? Nevra ny yllyn ni dyski, ha ni ow kortos omma. Byttegyns, pub pynag a vo, ty re wrussys ankevi y hanow seulabrys. Ewgh a-ji, ewgh rag wosa tri. Onan. Onan. Dew. Tri! O, nyns yw sal. Gorthugher da, dewgh a-ji, esedhewgh orth an voos ha te a vydh parys yn skon. Hedh mynysen, hedh mynysen. Kyns dalleth dybri, yma hwans dhymm a neb derivas yn hy hever. Gwir yw. Po ni a vynn leverel gans Norman Tebbit. War dha dhiwros, on your bike. War dha dhiwros! Erghwynn tells them the sad story. An stenoryon a woslow yn unn orth ha hwytha tronow. Lemmyn, ni re glewas hwedhel an vowes boghosek ma. Pyth dhe wul? Erghwynn, ty a yll gortos omma heb amm. Mes rag prena gwella. kig bowen, dewgel hordh friys, ha selsik rag ow asklys, asklys, gans potrow asklys. Kenevra, Ginevra, ha trifle sherri. Hedhyw, hedhyw, my a geus yn skeusen, marteg my a vydh hag oberi fest yn ta rag ow gweli. Mar pystys agan marteg nowydh. Y kothven ni leverel dhis agan henwyn. Yn kynsa, ow hanow yw Mabel. My a gar Ginevra, mes an gwella dewis dhymm yw vodka, dew tomm, kemyskys gans rum ha kora. Ow hanow yw Tronek. Dell yll'ta gweles, my a gar negys tus erel. My a wor an pyth a wer kyns oll. Ow hanow yw Ankevik. Mes my a ankevis prag. Pur ownek ov vy, ny garav vy kewsel. My yw Ted Krull. Ty a wor heb mar bos boss dynoryon Kernow oll. Ha martesen, ty a vynn prena nebes kevrannow yn hwelyow sten Kernewek. Arbennik yns i. A yll dha gwitha rag ken toll penn. Martesen. Ha bardh ov vy. Hag esel Kowethas an Yeth Kernewek ynwedh. Meur ras dhywgh hwi oll. Ha lemmyn mos ha golghi dha dhewlin, ha bos parys pan wel Benalwel. Bos foran bos. Selsik ha bakken hag oyow ha yows. Na dheber re uskis, po ty a vydh kestys, ympynnyon kemyskys gans koos war an goos. Boos yw parys ha pudding yw gwrys. Agas chons. An geryow. Boos, boos, boos war an boos. Selsik ha bakken hag oyow ha yows. Na dheber re uskis, po ty a vydh kestys, ympynnyon kemyskys gans boos war an boos. Boos, boos, boos war an boos. Piw a vynn dybri ha diwes ow tos? Gwren eva hag eva, heb hokya po hwittya, ha ni a vydh medhow kyns diwedh an nos. Wel, rag seythen po moy, everything was quiet until one day, Oh, hansel splann o henna. Hansel splann o henna, yeah. Pur splann o henna, hansel. Pur splann o. gans Paul Dunbar. Ah, wel. Ha hwi owth oberi oll an jydh, my a vydh pur vysi ow holghi pobas ha glanhe an chi. Pan dheuwgh hwi tre, te a vydh parys dhe wortos. Kyns mos, res yw dhis perthi pett, Erghwynn. Na wra ygeri na fenester na daras dhe dhen vyth oll. O, na wra omserri an kevik. Ni ny vydh kevys omma, my yw sur a henna. Na wra kewsel yn kever an tebel vyghternys na. Ya, tus. Gwren ni mos ha kavos ober. Yma hwel y'n dre na, yma Hans Mir ow kweves. Kasim? Pet? Piw os ta jy? My? My yw Mester Tregeagle. Ha hwi? My yw Mestres Tregeagle. Pyth esos hwi ow kul omma? Wel, a ny yllir gweles? Eus neppyth kamm gans agas dewlagas, ytho? Mes yth eson ni ow klanhe an dur. Yth eson ni ow kul gwari omma, yma oll an dus omma ow kortos rag an gwari. Gwari? Wel, ny wrussyn ni klewes yn kever neb gwari. Res yw dhyn dos omma ha glanhe an hel, henn yw agan ober. Ni yw glanhoryon an hel. Mes y termyn na yw termyn rag an gwari. Ny yllyn ni gortos. Wel, ny wrussyn ni klewes travyth, a ny wrussyn, Mammy? Na. Ytho, ty a wel. Agan ober yw glanhe an hel, ha res yw dhyn glanhe an hel. Pyth dhe wul. A vynnowgh hwi y dhe gortos omma, po ke ha gorfenni an gwari? Mes, pyth yn kever agan arghans? Ni a wra kelli bonus rag henna. Henn yw, herwydh agan ambos, res yw dhyn oberi omma hedhyw, ha res yw dhyn lemmyn glanhe an hel ma. A nyns yw henna gwir, Mammy? Gwir. Ytho. Henn yw agan ambos. Pandr'a wul? A wra 10 peuns dha weres? 10 peuns. Wel, 10 peuns. Ni a wra kelli agan overtime, so pandr'a vydh 10 peuns, Mammik? Nebes ogas? Ogas. A vydh an 10 peuns arghans po chekken? Wel, my a yll skrifa chekken. Na, na, 10 peuns, 10 peuns arghans. Ny vynnyn ni degemeres chekken dhyworth den vyth. Wel, martesen yma neb. Drefen an den toll a wra kavos. O, yeah, ny vern yn kever an den toll, ny vynnyn ni koslowas a-dro an den toll. Martesen yma neb arghans y'm hott omma. Aha, aha, da lowr ytho. Ytho, ni yw lowen lowr. Res yw dhyn lemmyn mos ha kavos neppyth arall dhe wul yn neb tyller arall. Mes ober glanhoryon yw ober pur gales, pub onan a wor henna. Yth eson ni owth oberi pub dydh ha pub nos ogas. Yth eson ni owth oberi pub dydh ha nos, dydh ha nos, dydh ha nos. Yth eson ni owth oberi pub dydh ha nos. Tra la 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 la. Queen's Bedchamber, scene 3. Ott an tebel vyghternes na. Erghwynn's stepmother is very happy. Ha medhel. Mes hi a vydh serrys yn skon. She thinks Erghwynn is dead. Pandr'a hwer pan vir hi y'n gweder? O, ass ov vy teg gans diwgol splann. Teg ov vy dhe'm penn dhe'm troos. Ha pan wovynnav orth an gweder na mars ov vy an tekka yn Kernow oll, heb dout, hi a wra gorthebi: Ty, a vyghternes, yw an tekka oll. Prys da yw rag an vyghternes hager koth na gorra Ready Mix war hy fas. O, lemmyn, gweder, gweder orth an voos. Lever dhymm mar pleg, ov vy an tekka oll? Yma nowodhow drog ragos, Prout Koth. Erghwynn yw hwath yn few. Ha hi yw an tekka oll. Ny vynnas an helghi y ladha, ytho hi a veunjas dhe gres an keun. Hi a dheuth dhe'n peswar den dall, heb gwel. Nebes anedha war aga agas oll. Fatel yll'ta leverel orthiv yma hi hwath yn few? Gans oll an towlennow ma. Hwath yn few. Fatel yllyn ni pesya hwath yn few? An helghyer na, an den goki, an towlow perthys, mes an den na wul y fest dhow. Lemmyn, ass hi serrys, serrys fest ov vy. Mes erghwynn, erghwynn, hi a vydh marow kyns penn an gwari ma. Hag ena ni a as an Frythernes fest yn sorr. Hi a dyb hi dhe vos pur deg, the silly old bat. Under hy false hair, mar voll avel dowr-ya yw hi. Res yw bos gwir dhe'n pub oll a yll gweles, ow bos vy an tekka oll. Mes an gweder na a'm gorras dhe woles an lig tekter, hag erghwynn yn penn. Lemmyn, res yw dhymm hwithra towlen nowydh, lythergh arta. Res yw dhe erghwynn merwel, res yw dhedhi mos. Dell welowgh, hi a wra prederi yn towl, ow kravas hy fenn, ow kerdhes a-dro, ow lamma yn ayr. Ha, ha, ha! Eureka! Yth yw dhymm, y teuth tybyans da dhymm. Wowi, yippee, lemmyn, towl mar euthyk, ma na yll den vyth kavos fowt ganso. Hag erghwynn, ha, erghwynn a wra merwel. Ha ny vydh hi gwelys, ny vydh hi gwelys a nevra namoy. So off she went towards the wood, dressed in old crumpled clothes, and with something strange in her hand. Hi a wrug hwerthin. Hwerthin? Mires a-dro. Ha treweythyow donsya. Inside chi an stenoryon, yma erghwynn yn kosk. O, re es yw dh'y ladha. Dell grysav, an tebel wragh na, she wants to break Stannary law. My terri an lagha, terri lagha an stenoryon. O, ny wrav vy gul henna. Mes ny vydhav vy kuv. Gwrewgh gweles. O, pyth yw henna? O, yma neb onan orth an daras. Piw a yll ow havos omma? O, nyns yw saw benyn hager koth. Nowr ha jydh da, mestres, a allav vy dha weres? Ow hanow yw Erghwynn. O, Erghwynn, Duw pur deg. Yth esen vy ow tremena an hyns omma ryb dha chi. Ny vynnis vy marnas dos a-ji hag omdomma ryb dha tamm, mar pleg. Nans yw lies bledhen my o pur rych, mes lemmyn fest boghosek ov vy, wosa an governans euthyk Tory na. Pur goth ha gwann ov vy, heb gweres an NHS. O, heb mar res yw dhis mos a-ji ha gortos, ha pan wrav ow howetha mos tre, heb mar i a wra kusulya orthis gortos an nos genen ni. O, Erghwynn, an flogh hweg, girri mar, gwir hwans dhymm waja. Ty a wrug gul dhymm. Beri dhymm ri neppyth dhis. Hag omma, kemmer an aval ma, mar pleg. An aval yw oll eus gesys genev vy y'n bys. O, Mestres ger, fatel allav vy kemeres an aval ma dhyworthis? Pyth dhe wul, nyns eus hwans dhymm y'n aval ma. Mes aval da yw, heb mar. My a wor pyth a wrav vy. Kemeres tamm byghan, gorra an rann eus gesys yn sandwich dhedhi pan yw hi seth yn ogas an tan gans hanaves a de. Meur ras dhis, Mestres. Ri an aval dhymm, mar pleg. O, otta edhom byghan. O, meur ras. Aval da yw, heb mar. blas pur hweg. Mes, ah! O, Duw, Duw, Duw. Pyth yw kamm gensi? A yll'sa bos neppyth a wrug hy dybri, martesen pasti dhyworth barr yn ostel Ponsmeur, ny wonn. Mes ny vern, res yw dhymm mos. Fistena dhe-ves, kyns dehweles an stenoryon. Meanwhile, the tinners are in the town. Hag an peswar koweth a drebuch mes a'n diwotti at 3:15, put their UB40s in their pocket, hag ena kerdhes bys y'n Job Centre. Job Centre, na veu. An Job Centre ni a. An Job Centre ni a. Hello, bys vykken! Myttin da. Dohajydh da. O, na, ny vern. Eus hwel yn bal yn Kernow ragon ni hedhyw? Yn Kernow? Nag eus. Ke dhe-ves. Sur os ta? Sur. Pub bal yw degea. Yw re bo gracious. Da lowr. Deun yn-rag, koweth. Kernow, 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 Kernow. And with that, they went home. Kernow, Kernow. Mes hedh, an chi yw re gosel y'n prys ma. Usually they can hear Erghwyn singing, but now there is no smoke coming from the chimney. O, y prys a'th bos neppyth kamm. My a yll blasa neppyth debel y'n ayr. Deun yn-rag, yn skon, come on. Neppyth re wrug hwarvos dhe Erghwyn. An daras yw ygor. Nyns yw henna ewn. Martesen hi yw klav, yma own dhymm mos a-ji. Heb mar, prag da. Martesen yma hi y'n ogas ow kavos taves rag aga bos. Ya, yn veur oll dhe henna. Kewgh hwi oll yn-rag. Deus yn skon, deus yn skon, an gevek. Na hedh. Pyth yw kamm? Gwrug nebonan gweles ow pik? Sur y fos ena pan wrug vy gasa an Job Centre. O, na, arta, an kevek. A, ny wrussa kelli ken onan. A, gorta, jy bennsok. Pyth yw henna yn dha broket? Prag yw ev mar dhymm? Grysav yma folyon oll a-dro dhymm. Nyns eus dout vyth prag a wrav vy eva. Hi eth a-ji yn lent. And there, in the kitchen, was Erghwyn, ha'y growedh war an leur. Erghwyn! Erghwyn, henn yw tyller goynt dhe goska. Erghwyn! A, nyns yw hi yn kosk. Na, py par aval yw hemma? Martesen ni a wrug prena aval ma yn ostel Ponsmeur rag Barsnag? Klav yw hi. Klav yw hi, pur glav. Nag yw. Marow yw hi. My a yll blasa hy bos marow. Nag yw! Ny yll hy bos marow! Gwra difun! Gwra difun! Ny yll hy bos marow! Hag an koweth a drist a Ha godhas Erghwynn yn unn ola. Ha kov dhyn ni aga gasa y'ga thrista. After three days of crying, it was Thursday. Time for the gyros to arrive through the post. Tri dydh ni a wrug sevel omma, owth ola gans kolon boon. Dell hevel, ny yllyn ni gul travyth dh'y difuna. Ny allav vy krysi nag usi hi hwath yn few. Na, na. My a wor an kolon y bos saw yn kosk. Gwell yw! Yma neb onan ow tos. Piw yw ev? Martesen yma govek dhodho. Heb mar, skrifys war y sackyow y bos den real. O, ty wocki! Nyns yw ev den real, henn yw skrifys Royal Mail. Ev yw den an post. Mes martesen yma govek dhodho. Dydh da, mester. O, dydh da. Da. Martesen ty a yll agan gweres. Ty, Erghwynn, agan maghteth mar dheg, a wrug dybri aval drog ma. Ple'ma an aval? O. Na, an aval drog na. Ha merwel a-dhesempis. Gwra ow hemeres dhedhi. My a yll dri bewnans mes a pub benyn. O, krumpet da yw hi. Gwell yw dhymm amma dhe venenes difun, mes wosa ow amm, hi a wra difuna heb dout vyth oll, drefen ow bos an gwella den yn oll an bys. Hi a wrug. Hi a wrug. Hi a wrug yn hwir. Hi a ygeras hy lagas. Heb mar, heb mar, heb mar, henn yw gwir, ny yll benyn vyth koska pan esa vy yn ogas. Ni yw mar skwith, mes prag ewgh hwi mar drist? Piw yw hi? Piw yw hi? Erghwynn yn few! Pandr'a hwer omma? Prag yth yw pub huni mar lowen? Yma tal bos tristys oll a-dro. Res yw dhymm mos yn ogas ha gweles pyth eus ow hwarvos. Bydh war an tebel drema a-veu dhe ni! Bydh war, esa hi a wrug ro dhymm an aval drog na. Gast! Ty dhrogwes, ke dhe-ves, ty a wrug woderi agan gwari da. Ke dhe-varn, ty wasa. Res yw dhymm gweles, yw gwir, gwir, yw gwir. Fatel kemer? Wel, henn yw oll agan gwari. Ni, demedhi an den post, den mar horten, heb omglewans vyth oll, ha diworth Trun ynwedh. Nyns ov vy sur yn kever henna, res yw dhis gortos ha gweles. So, will Erghwynn marry the postman? Or something? We will have to wait until next year to find out. Agan gwari yw gorfennys ha puptra yw lowen. Gwren kana war-barth. Gwren kana. One more song, okay? Omma yn Portheren, omma yn Kernow, pub den yw lowen, pub benyn didhedow. An mildiryow tiryow a baledrys fell. Gonyow ranowgh, prest a'm galow, a yw an kommol yn ebron pur, mars ella den dre enys Salow an arvor ma y fors asur. Gour ha gwragedh pur diberthys re ladras esker hag y fir, mars a's keris po ken daskemerys, y tal bos ewnys ha'ga gwir. Y kollas gwlas gorgodh y gwiryow, an bydh estrenyow nans o pell. Gwlas gorgodh an uheldiryow, tiryow a baledrys fell. Ow cherk yn pedhow dhis ow lowen, y kerdh sen hwath war lann an lo, ha kana trist ha kynni truan an keth re gwna hi oll an dro. An bewnans na ken fov boghosek a-hys glan lo ha glynnow wynn, nyns esa led dhe'n re alosek a dheuth war gaslan fell ha tynn. Y kollas gwlas gorgodh y gwiryow, an bydh estrenyow nans o pell. Gwlas gorgodh an uheldiryow, tiryow a baledrys fell. Orth re a holsa gans an deves, ny gewsav lemmyn na ny'n dur. Y tev ar kler pub bro a's teves, ny wren dyski hwath